Tsis tsom neej tsom, qhua koj yuav tsuj meb mas tsuj, qhua tsis tsuj meb dhau. Ntshai tias koj hais tsis pub kuv tsuj no kuv thiaj tuaj. Kuv los tsuj tsis kawg tej tus neeg mas tsom rau sab lug. Ub, dais tas no ho pum zam no pum piaj zam, piaj zam. Ub, kuv hlab zoo nkauj. Dais kws dais tag yom. Tsis yog ne, ces tawv dub tsis yog nyob. Dub twb mus ntsis yog cov daj, cov daj os. Dub ncaj. Nws cov daj mas txij tiag tias mus daj dub mas nej daj ne. Tab no tom kws mus luj yog no yog ntxaug los koj luj. Txiv nus, pum los los pum, pum ntiag qai os, muaj ib lub qai ntawd na. Khi tag mas txav mas ze, khi tag mas txav. Tuaj txog khi tau, koj khi tsis ruaj. Tej lus mos yus ntshe muaj hauj lwm ib tug ho yus tsis tsis yeej, ho muaj hauj lwm mos yus tsis yeej. Rau ib cuv ob nuaj teb ho. Dais peb hnub tsis yog dais no, dais tsis yog dais no. Peb li li. Kaum hnab zoo nkauj kheev xwb kag. Kaum hnab zoo nkauj tag thiab tsis pom ne ho. Ua no kam yam them puab hauv txiv ntswg tsis tshua nyob ua no ho. Naj nkuaj. Nyob tus nploov lub tsib na. Koj mas pub koj, koj tsis koj los koj yog me me yog koj na. Luj mas tiag, lag txhais ntag no. Cov tawg ne. Ua tus no tso, paub tias leej twg no tej twb txawj. Tsis los tsis dua rau kuv. Nws muaj cov taw txav tam no tsis yog dais na. Tus no yog nam tsuas dub. Noj ib sim no. Koj noj nyoos. Noj nyoos ntag. Ub, noj nyuag qhov lus ua. Ub, sim ib zag li. Noj nyoos hauv txias no. Cia kuv ua nti. Tsaum. Tso ib iab no noj hum xwb os, tsim no ua cas kiag. Sav hlo tau.